Es I mewn trwy'r ddrws yr amgueddfa, a mam yn dal fy llaw. Roedd rhaid I fi aros yn agos ati, gan bod popeth yn edrych mor fawr. Mae yna lawer o bethau I weld, meddai mam, fel creaduriaid y môr. A nes ymlaen cawn y chwilio, canolfan darganfod clo. Cam wrth gam lan y grisiau, tu fewn I oriel un. Celf o'r Eidal, a Chymru, cer ymlaen mam a thynnu llun. Portreadau, tirluniau a lluniau gan bobl sy'n peintio tu fas. A pheintiad mawr hardd o rywun mae nhw'n galw'n ddynes las. Mae'r cerfluniau, ffotograffau, serameg o bob cornel o'r byd. Hyd yn oed ar ôl awr, dwi ddim yn meddwl ein bod ni wedi gweld nhw I gyd. Lawr at y deinosoriaid, heibio llosfynydd sydd llosgi yn goch. Deinosoriaid mor fawr a thai hyd yn oed, a rai mor fach a moch. Symud I ffwrdd o esblygiad Cymru I goedyn sydd uwch fy mhen. Anifeiliaid y goedwig yn cuddio, a mwydod sy'n byw yn y pren. Heilforgi, morfil a chrwban, anifeiliaid sy'n nofio'r môr. A chlywed y holl synau, maen nhw'n dechrau swno fel co. Ni wedi gweld y byd I gyd, o'r gofod lawr i'r môr. Dim ond un peth sydd ar ôl I weld, canolfan darganfod clo. Ffosiliau, esgyrn, gwthrychau a thyganau I blant fel fi. Nes I fwynhau fy ymweliad ar amgueddfa, dwi wedi cael hwyl a sbri.